And yes, so the Speaker of Edo House of Assembly, Francis Okiye, on Monday don congratulobia Governor Godwin Obaseki and im deputy, Philip Shaibu, in a describe their re-election as victory of democracy and the Edo people. And this one dey contained for statement wey dey signed by the Speaker and dem make am available to newsmen inside Benin. And say, on behalf of my family, members and staff of the Edo Assembly, say I heartily congratulobia Governor Godwin Obaseki plus im deputy, Philip Shaibu, and for their ogbonge victory. The statement is still read for different parts. And yes, we get a Chidi Omeje, wey be security expert, to join our ogbonge news. Oga Chidi, we dey hail you this Kajad day. Good morning, my sister. How you dey? Thank you. Say you join our ogbonge news. So how you go take access the Edo election generally? I think wetin happen for Edo na something we all be happy about. At least we don see say we can do something better in this country. We can do our election without violence, without death. So that one, you know, dey sweet my belle. And I dey hope say even this Ondo wey go come now, we'll have the same kind peaceful election. Na so. So that's what I think, my sister. Okay. And so, but as dem take dey judge this Edo State election wey just pass, and dem yarn say the security agencies say dem do well, well to maintain peace during by the process. And how you go take talk am? You think say something different been happen, or how you see am? Yeah, I think something different really happened. Because before, you know, like even the election in Rivers sometime, some people think say the Nigerian army people, police people, they support the different person instead of being neutral. But this one wey we see now, you see say nobody complain. Even the party wey lose, they no complain say security people work against them. Or even the state government wey be say na opposition party to federal government, if they no complain say security people side one people. So what I would say is that the energy wey we dey take dey criticize our security people wey they no do well, we go use am, we go use the same energy celebrate them when they do well. Na true. This time around, they do well. And as patriotic Nigerians, we owe it a duty to say the truth. The truth be say they try this time around. And we're praying say make they sustain this level of, you know, patriotism, neutrality, you know, impartiality. Everybody go happy for this country. That's what I say. Na so. And as dem take perform for this Edo election, e show say more elections wey dey come, dem go still do well. And but the show of force wey been shele few days before the election, you think say e been get any effect wey make dem do very well? Of course, now that is the essence of show of force. Wetin they dey talk for Igbo, they say na psychological effect on the people. Because if you see say security people they ready for you, that they are not ready to take any nonsense from you. Even if you talk, even if you be tiger, be lion, you say you go fear now. Na true. So it's always good for them to show the strength they have. You know, it's a global accepted practice to always showcase your preparedness, you know, to show the people, say, "Look, we no dey laugh for this matter. We no want any nonsense. We no want any thuggery." So it's good. I think that it really helped to reassure the voters, say they are protected. They go know say, as they go, they go do voting, nobody go threaten them because they are assured with what they take their eyes see, say security is on ground to protect them. So it's always a good thing. Okay. So even as we know say you no get the number of security wey dey for that kind of place, so wey go too much. But some people still dey feel say whether e dey very necessary to get as much as 30,000 police personnel wey dem take send for that election. You see, well, you know, when we hear the total number of policemen, there are another thing you need to hear again. You need to hear the breakdown of the deployment. Okay. If, for instance, every polling booth, you have about three policemen there, then multiply the number of polling booths across the state with the number of people wey they talk. And that is just for polling booth o. You never talk about what they call outer cordon. Wey be say maybe around the street, wey be say talk to fit enter. You see, expect police to be there. So when they say 30,000, if by the time you break it down, you're going to say you no even do. Because to me, if you see what happened, let's say in Osun or Rivers State in those days, you go know say Three policemen in one unit will not be enough when thugs come. Na true. Na true. So by the time you break down that 30,000 number wey you mention so, wey they give you for mouth, you go see say e no even reach. I dey tell you. Okay. So, but before now, elections wey don happen before, and dem bin dey show how some security agents dem dey involved for the wuruwuru process, to dey, you know, snatch ballot box, dey do all those kind of things. So, how you go take talk am for this case, say e dey different? That's what I'm saying now. That part of the growing confidence we are having in our security forces, that maybe all those things we would accuse them in the past, they are now trying to stop it. If true, true, say they engage themselves in wetin no good, maybe in Rivers, in Osun, in all the other parts, Kogi State, for instance, you know, here they, normally they say ta, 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 ta. So maybe they don hear say those things, Nigerians are very bitter about it. Okay. And of course, the international community will not rate us well if our security agencies begin to put their hands for this kind of yama yama thing. So I think they don sit up, besides. So we are praying that make dem sit down well well for that place when they sit up, oh. Okay. So that as we know they come so, make they even perform better. If they do so, I will urge Nigerians to, you know, that, like I said before, that energy wey we take criticize them, wey they do bad, maybe make multiply and use, clap hand, you know, for them. Support them, thank them, encourage them, make sure say their spirit is up. No be say demoralize even when they do good things. Okay. But even as we don still dey clap hand dey give the policemen, we still suppose clap hand give the people of Edo State because dem been dey very, very law abiding during by this process. But which lesson you think say we fit take away from the security strategies as we dey enter inside Ondo State election in few weeks? You are very right. In fact, the first congratulation goes to the people of Edo State, wey conduct themselves, wey no gree say make anybody use them kill each other. You know, because in the other places or in the past, somebody go, a human being go come out, go dey die for politician. Ha. So this time, they don say, ah, I no go carry myself go die for politician. Oh. So I congratulate them well, well. Na true. Then, for the second leg of your question, what you say, how I think what they did well was just the fact that they begin to see their responsibility. Na true. That they don't have any reason to be biased or, you know, or to support anyone against each other. Because we're talking about our people, Nigerians. We're talking about Edo State belong to Edo people. Ondo belong to Ondo people. And they're all Nigerians. Na true. And in Ondo State, you have Igbo man there, you have Yoruba man there, you have Hausa man there. So in Edo Everybody State, complete. So everything, anything that happens, happens to Nigerians. So it is on security agents, security personnel to know say whatever they are doing will impact on our people. Okay, so I believe that they have learned their lesson and they are going to sit up. Nigerians must encourage them, must support them, and appreciate them for the good they have done. Mr. Chidi, just one last question because of time. Eh? So how you think say we fit make our elections to dey still dey get less security risk going forward? Because of time, just give us sharp, sharp answer. What you go do be say make everybody understand his own responsibility as a patriotic Nigerian. If once you understand that election is not war, election is meant to elect people who will guide us, who will lead us. You go say you will do the best to make it happen well. Na true. So I'm praying that Ondo State people, they will know that they have a responsibility to ensure that nobody die in their state because of election. Thank you so much, Mr. Chidi, and for this ogbonge information wey you give us on top of our ogbonge news and make you get correct day. Thank you, my dear. And yes, so.